МоллагӀча сага зӀамига волча хана хинна хӀама дикагӀа дагадоагӀаш хул. ЦӀаккха а йоагайоацача дег чу юс бер хозагӀа йола ха. Иштта ше ваь хьалкхийна моттиг а. Цу хана хозал, бочал, да-нана могаш-маьрша хилар. Ловзажилийна моттигаш дагарйоал цу хана йоахал. Боккхийча наха моллагӀа хӀама дувцаш хилча, цар дувцачун сурт духьал отташ, хоза дувц. Цу могӀарех ва Аьлий-Юртара сийдола къоано Албошнаькъан Юсуп-Муса. Тха дай, со укх дунен тӀа валлалца хьона 1929-ча шера Аьхки-Юрта баха Ӏохайша ба. А до этого цу хана де дий хьона СурхотӀа баьха, СурхотӀара выходцаш ба тха дай. ТӀаккха цигача 1933-ча шера ваьв со. Са нана цига маьре енай 1933-ча шера. Сол йоккхагӀа кхо йиӀиг хиннай. Цул тӀехьагӀа со кӀаьнк чӀоагӀа долгожданный волаш, иштта дунен тӀа ваьннав со дий хьона. Цу хана даь-нана, даь-да дийна бар. Из дагабоагӀаш ва со. Цигача дий хьона, эггара хьалхара са дий хьона, бер ха цига дӀаяхьа аз. Цу хана сона бӀаргадайна долаш дола сурт дий цу Аьхки-Юрта. Из хӀанз а духьал латт сона. Цу Аьхки-Юрта из чӀоагӀа шера дий хьона, шолжа ара яр АтагӀе. Лоацан кӀай жӀав уллаш, хӀанз са йолаш понятие, цхьа километр хала шера яр из пойма этой реки. Цу хила дехьа йоккха дий хьона фруктовый садаш яр по всей длине этого расстояния. Чу сатта баь латараш дагадоагӀа сона. ЧӀоагӀа лорабора гӀалгӀай, хапхай чӀоагӀа бар. Юха цу хи тӀа дий хьона хий дар ӀодоагӀа, цӀена хий дар. Цу чкъаьри дӀа-хьа ухар тхо, цу лувча ухар тхо. ЧӀоагӀа хоза яр из моттиг юха. ЧӀоагӀа хоза хетар сона, цу беша юкъе багӀа Ӏаж тӀа а ваьнна, се иштта дий хьона цу шолга дӀахьежа вагӀаш. Цу Ӏаж тӀара Ӏочухьежа къоръа лист корайир сона цу кӀал уллаш, цхьан тайпара михо хьаена гӀоргьяр из. Из цхьа чӀоагӀа доккха хӀама сайна корадеш санна, Ӏокхоссанна Ӏоваьнна, из биъ ваха даь-даьга дӀаделлар из, къоръа дешаш вагӀар масса. Цо дий хьона ший къоръа дӀаюкъеделлар из. ХӀанз иштта чӀоагӀа яркий дий хьона, детский из ханаш дагайоагӀаш ва со. Юха цул тӀехьагӀа цига колхозаш яхкар, цига колхоз йиллача хана цига чу юрта да тха даьшеца хиннав Гагиев Мухтар. Он был, коммунист вар из, хӀанз укхаза Бурукъал бах цун дезал, цаӀ мара висавац цун воӀ, но вай общественный волаш саг ва из. Юртда хиннав из. ТӀаккха сона дий хьона, устагӀа бийна хьалчагӀдаьд цо со кӀаьнк веча. 1940-ча шера Аьлий-Юрта баха хьабоагӀа Албошнаькъан дезал. Мухьмад кхоалагӀча классе деша вагӀаш зӀамига кӀаьнк хиннав, къам мехках доаккхача хана. ДӀахаллалца цун берал ираз. ДукхагӀа бола кхоачара нах а дӀакъасташ, шийла эшелонаш чу баьхка Ӏобига никъ дика дагабоагӀаш ва из. Цун ханарча дукхагӀча наха мел зама йоалае а дицлургдоаца Ӏазап да вай къаман лайнар. Из тӀехьенна дицлургдац, уж лира денош дагалувцаш хилча, хало а, аьттув а йовзаш хила декхарийла да вай. Юха дий Ӏодугаш дийнахьа дагадоагӀа сона из, тха даь-да 41-м году венна вар, даь-нана дийна яр. Цун гӀулакх деана хьалъяха тха йиша цига чура йоаккхагӀа я. Вай Ӏодугаш дийнахьа из Ӏо ца югаташ дӀаяьккхай салташа, оццу дӀаяьккха, больнице Ӏочуяха Ӏайиллай из. Юха даь-воша лаьца дӀавига хиннав, юха иштта йицай из цига чу. Ворда тӀа хоаваь дӀайигар йоахар. Тха йиша дий хьона, цунна тӀаетталуш хиннай, цун маьнги хьалаьца, дӀаяла ца тугаш, салташа оццу хьаяьккха, укхун мархар оццу дӀаяьккха, ворда тӀа хоаваь Ӏайигай из. А мишта бадар уж нах аьлча, гуржий яр йоккха кхалсаг гӀалгӀашка маьре йолаш, цун мар цамогаш хиннав. Из мар Ӏовужаваьнна дӀачуяха хиннай из цу больнице. ТӀаккха мишта дар, фу дар цига аьнна аьлча, хьара хиннадий шо, аьлар йоах. Галеш мишта дац цига, аьлар йоах. Иштта вӀашкадаьхка дади галеш, аьлар йоах, хьара. Иштта бадар, аьлар йоах, цамогаш бола Ӏочубига нах дӀачукхайса цига чу. Иштта яйр из бабушка, из дий хьона. Юха Казахстане укх коара дигар тхо Ӏа. Ишколе деша ца дахьаш, цӀагӀа дар тхо. Гурахьа денз цхьа салтий бар школе латташ. Уж бар чӀоагӀа ухоженный бар уж, тӀадувха бар, чӀоагӀа дика долаш, тоабан бар уж, герз бе долаш бар, ручной пулемёташ, автоматаш йоахар уж. Вай Ӏадигаллаьца цхьа кӀира хьалха юрт мел йола говр ворде ара а даьккха, никъ биллар цар. 23 февраля праздник хургда вайна, аьнна. Выселенеш дийнахьа да-кх из. Хи тӀа говра хий мала де ваха со лаьца а лаьца, наьха ворда тӀа а тесса, говра ӀотӀахоаваь, хоамат дӀа а елла, сарлат цига воагӀавир, жагӀа дӀакхухьаш вордаца. Юха салтий бовзаш бар тхона, Ӏадугаш дийнахьа новкъостал дир, хӀама хьаэца иштта. Иштта Казахстана 18 бус поездаца, дий хьона, тӀера хӀама Ӏо ца йоагӀа Ӏадигар. Тхона-м хӀама хац, тхо-м арахьежача, Волгограде вала дигар тхо, ах, примерно из я-кх из моттиг. Из еррига ара йизза йохаяь танкаши, орудий латтар, деррига хьалдагӀаш, гӀазмаш яр, цӀе бацар хьакха седкъий бехьа доаккхаш. ТӀехьа яр из ца дийла, это, из байна нах болча дӀабийхка моттигаш хургйолаш яр из. Вай къам Казахстане Ӏодигача хана дукха халонаш, балаш лайнад, барт цхьоагӀо йолаш бусалба дина тӀакхувш хиларца цадохаш дисад. Нах шоаш долчох дакъа деш, дика-во декъаш, шоайла оагӀув хьалоацаш хиннаб. Дезалга дийшад гӀерташ къахьегам лелабаьб. Албошнаькъан Юсупа Муса Ӏилма довза гӀерташ, хьехархоша хьааьннар дика дӀаэцаш хиннав. Цо дика дешар шийна вахара накъадаьннад цун. Цига наггахьа, дий хьона, йоккхача чанаш чу а етте, кхудар дахьар хьа, е Казахстан Ӏокхаьчача, цу бера ханара ха я из. Сарахьа, дий хьона, малх чубузачул тӀехьагӀа тхо Ӏодаьхар, шарача ара лоа санна, го баьккха лоа уллаш, шара ара юкъе Ӏокхийсар нах. Цига шарча вордаш дукха дохка йохкаш, стоалош хьалкхувш, хьаухаш тхо дӀачудигар юрташка. Иштта юха, дий хьона, 45-м году юха ишколе дӀавигар со, опять первый класс вахар. Мотт хац, Ӏаяха хац, мича, со-м третий ваха йиш йолаш варий. Юха опять 45-м году йолаяь, 55-м году 10 класс чакхъяьккхар аз. 52-м году ворхӀ класс чакхъяьккхар аз, без четвёрки. Дика дешар аз. Юха деша отта гӀерташ вар со горный техникуме. Но свидетельство о рождении яцар. Из яа йоацаш, укхаза каьхаташ яздаь, ответ хьа ца доагӀаш. И 53-м году юха восстановить деш со возраст. Ну, иштта восстановить дир. ЗАГСе йоагӀаш комендатуре справка яа яр. Са мел долча каьхат 33-й год ӀотӀаяздаь долча аз перечеркнуть даь, 38-й год оттадир сона. А мне было всё равно, лишь бы какой-то год был, и свидетельство хилча. Я направил свои документы в Исовский геолого-разведочный техникум Свердловской области. Сога юха дир ответ: «Наш техникум принимает только лица, которые пользуются правом беспрепятственного переезда». ТӀаккха Щучинский горный техникум, геолого-разведочный техникум дахьийтар аз. Цигара вызов хьаяллалехь, юха дӀа а яха висар. И так я пошёл в восьмой, девятый, 10-й класс. И в 55-м году 10 класс яьккхар аз. Со цаӀ мара вацар цу районни школе гӀалгӀа деша вагӀаш, выпускник. Деша вагӀацар первое время нах, бераш. Иштта дий хьона, со уже воккха вар, мне 22 года было в то время. Это отец хотел, чтобы я учился. Хана йоахал вай къаман наьха аьттув баьннаб дикача балхашта дӀанийсдале. Муса хана зӀамига хинна вале а, наха дӀаде гӀулакх долаш хиннав. 1957-гӀча шера бокъо яьнначул тӀехьагӀа Албошнаькъан дезала лайнад сахонча Даькъасте цӀабахка. Ший мел дола хӀама дуташ цӀабаьхкаб уж шоаш баьхача юрта. ЦӀавеначул тӀехьагӀа вай мехка балха отт Муса. Дас аьлар: «Ӏуйрийна дӀаоагӀаш, сайрийна чувоагӀаш болх лохбаь», аьнна. И сам переехал сюда и вот поступил на курсы учителей. Тхона хьехаш цхьа дика боккхий нах бар: Мальсагов Дошлакъа Доховичи, Мальсагов Орцхой. ТӀаккха цига уж, дий хьона, учительский курсаш яр из, краткосрочный. Цу курсашка деша дахар тхо. ГӀалгӀай мотт бар тхона хьеха болаш, ишколе подготовили нас. Хьавена Ӏаьлий-Юрта училище дӀаэттача, укх меттигера разница, год рождения, подлежащий призыву ма йий, арме дӀавигар. Дика поступить даьдар аз, экзамен дӀаенна дика, ещё знания были. ТӀаккха арме я отслужил. Эздий кхийна зӀамсаг ший нийсархошца эскаре Ӏамал де вода. Цига дикагӀча оагӀорахьа белгалволаш ха йоаккх. Лакхача боараме кхоачашду Муса шийна тӀадехка декхараш. ЦӀавеначул тӀехьагӀа ишколе дӀахьу цо ший дӀахо болх. Юха хьавеча, опять из директор укхаза вар школе. Юха цо аьлар сога: «Муса, аьлар, больше некому, аьлар. Я тебя ждал, аьлар. Я тебе передам школу», аьлар. ТӀаккха цхьан шера цунца болх бир аз, цо завуч оттаваь. Третий курс вар со уже в 64-м году. вай университет, заочно. Юха дийхьа из дӀавахар, сога директор хилар, со, я отказался. Учитель волаш аз родной язык хьехар, русский язык хьехар. Укх юрта. 25 шера хьехархо волаш болх баьб Албошнаькъан Юсупа Мусас. Цу юкъа къаман мотт, вай истори, гӀулакх кхувш боагӀарашта довзийташ дукха къахьийгад. Муса дика хьехархо хинна хилара тешал да хӀанз цун баркал оалаш бола цун дешархой. Цунцара гаргало къаьстта еза царна. Иштта вахаре дийхьа хьона сага, наха тийша болх бе, харцлийна, иштта хӀама тӀехьа доацаш, хӀанз укх ханарга хьаваьннав. ХӀанз цхьа ученик вар са, Ведзижев Къурейш яхаш, Малгобеке. Дукха ба са цигача. Аз мархаш дасташ, баьхка чӀоагӀа, со хьалаха чӀоагӀа дийхьа хьона къамаьлаш хиннад са царца. Из кӀаьнк дийхьа хьона дагавоалаш вар со постоянно. Дукха йоккха семья яр из. Из цигара дӀаваьнна Казане ваха. Казане МВД болх баь. Майор дослужить даь хӀанз а вена, хӀанз укхаза вах из. Укхаза ГӀаьзеко. Къурейш, аьлар, цу хана хьо бер долча хана, ма хуларий вай дийхьа хьона, эхь доалаш, човхавора аз кӀаьнк. Э, Муса Юсупович, аьлар, со-м дийхьа хьона, хоза наьха мо дий човха везаш ма варий, аьлар, Ӏа-м сона дийхьа хьона новкъа долча хӀаман чандар мишта даьдар, аьлар. ХӀанз из мо хьакхет. Е хьога мархаш доасташ баьхка баьгӀаб укхаза Хашиевый. Ну, цу школьный балхаш дийнача хана, цигача хана уж бераш. Конечно, всё, взгляды на свою работу, на своё отношение меняются с возрастом. Цу хана дийхьа хьона, бывает, острые ситуации дийхьа хьона, с учащимися, царна замечани еш, царна голос повышать еш, хӀама хул, цига вайнаьха аьлча, цу хана из педагогаш шоай тайпара, е вай национальный дийхьа хьона, е кӀезига човхавар, е дийхьа хьона бехк баккхар хулаш дар. Дай сий деш тӀехье хилча, нах лоархӀаш сий деш хул саг цкъа. Албошнаькъан Мусай вахаре белгала моттиг дӀалаьцай дас деш хиннача хьехамаша, ший даьх деш долча тешалах воккхагӀа веш. Цун тара хилар керттера хеташ хиннав даиман Муса. Къоаночун йоккха дегӀовзале хул ший даьх даьхка хоза гӀулакхаш бовзачар хьехдеш хилча, цун ларагӀа дӀаводаш ва Муса а. Е тийша болх баь, е харцлийна а, е дийхьа хьона рузкъанца декхар ваха дӀасалуш дита хӀама дац. ТӀаккха тахан дийхьа хьона нахаца йистхилча, къамаьл дича, вайзача, иштта, да, иштта вар, вешта вар аьле, ала дика дар мара, хӀама замечани яц. Цхьан саго дийцар сона, цхьа лоаца хӀама дувцаргда аз тхоай даьх. Ше вар, аьлар, зӀамига кӀаьнк вар са, аьлар, Экажкъонгий-Юртара вар дац, хьалвоагӀаш вар са, аьлар. Цига цхьа нах тӀа а баьхка, аьлар, юха саца, аьлар, озза юкъера говр дӀа а яьккха, аьлар. Цхьа декхар доаллаш хинна дале а, цхьа хӀама долаш хинна ба уж, аьлар. Цига со цига вагӀа тӀа а хайна говр ийца дӀабахар, аьлар. ТӀаккха Юсуп тӀакхаьчар сона, аьлар, тха да ва из. Фу даьд хьона, велхаш ше вагӀаш? Даьла, иштта болх ба, иштта болх ба, иштта болх ба сона, дӀайцар аз, аьлар. Ший ворда дӀайистар яьккха, говр хьа а яьста, говра тӀа а хайна вахар, аьлар. Ваха-ваха цхьа моттиге лийнна, уллув лаьца, ший говр йоалаеш хьа а вена, из говр дӀа а ежа, со тӀавахаве цӀавоалавир, цӀавайтар цо, аьлар. ТӀаккха вот хӀанз из мо дола хӀамаш, он не рассказывал, дувцар цо из. ТӀаккха вай из еррига арахьа дийна цӀавеначул тӀехьагӀа укхаза вай гӀалгӀай Ингушская кавалерийская бригада Назрановского округа хиннай укхаза под командованием Яндиева ЗаӀама. ТӀаккха арахьа лийнна ма вий ер, мотт ховш вар ер, гӀазкхий мотт дика ховш вар. Моттиг цига дӀаязъяь, он был боец этого. ТӀаккха цу хьаденна цу ЗаӀама кулг яздаь, из дар укхунга. Иштта удостоверени дар яхка каьхат. Со дукха вӀашагӀле йиста жи аьлар цунна. Казах Ӏодахча йолаш да из каьхат. Я смотрел на него, смотрел на него, юхера цӀадаьхкар тхо. Юха цу Яндиева ЗаӀама кара волаш, командир отделения волаш, цу тӀа яздаьдар из. Проявил себя очень настойчивым, смелым бойцом. Его имущество было сожжено в Сурхахе. Командир фуннагӀа ЗаӀам аьнна, цун кулг тӀа лоацаш дар из. Ну, печать яц лаьттар, печать КОВа был. Комитет общественной взаимопомощи. Хьанера из? Сага эггара лоархӀамегӀча вахара доакъоех да беркате дезал хилар. Бакъда, кӀа ца хьийгаш, даим цар гӀулакхаш, уйлаш лораеш да-нана ца хилча, вӀаштӀехьадаллалца из кхоачашде. ХӀаьта Муса ший хьакъ дизза кхоачашдаьд ала йиш я. Шийна а, къаманна а дика дезал хургболаш кхебаьб хьехархочо ший дезал. Вахаре шоай моттигаш дӀалаьца, иштта балхашка а дӀанийсбеннаб уж. Цхьаккха царна согара бӀаргадайнадац, аз нахаца харцо яь, ца йоагӀаш йола гӀертар леладе моттиг хеза яц царна. ЦаӀ дий хьона, хьарам хьакъ дий хьона, ер лочкъ даь, низ дӀадаьккха, е цхьан тайпара харцо яь рузкъа аз хьаждена бӀаргадайнадац царна. Тахан дий хьона, цар ханара волча хана са хинначул дикагӀа кхетам болаш, гаргарча нахаца гаргало лелаеш, шоай балха тӀа тара а луш, шоай балхах кхета а кхеташ, шоаш леладечох дий хьона. ХӀанз Москве ма йий йиӀиг, хӀанз эрсий школа ма йий цигара ер. Цигара чӀоагӀа дий хьона, даже дий хьона ер цӀайоагӀаш, иштта привет передай аьле, иштта телефон тохаш, соца къамаьл деш ба директор, учителаш, чӀоагӀа лоархӀаш я цар. ХӀанз ер Мухьмад дий хьона, хӀанз кхы а яха, агроном хила, механик хила моттигаш яцар, иштта хӀанз дӀа мел вахача меттера хоза ший балха тарлуш воаллаш ва ер. Оалаш да лаьтто кхоаб вай аьле. Балхара пенсе вахача сага эггара боккхагӀа бола салоӀам ба кхолламцеи лаьттацеи къахьегар. Албошнаькъан Муса ший хаза яхь йоаца, цо лелаю йоккха беш, тайп-тайпара бӀаьсса даараш а, гаьнаш а йолаш. Ший боахамера хьокхамаш хьахьекхар тхога Мусас. Из бӀаргагуча ма лоацца хозал я аьле йиш йолаш я. Къахьегам шортта ба яхаш аз беш лелаеш сага. Массаза хьаде хӀама да укх беша Ӏочуйоалча. ДӀахо дезарг дӀаяккхе, это, хьатӀаена йоархӀ хӀама дӀаяккхе, гоамъеннар, кагъеннар нийсъе, иштта хьа цхьа хӀамаш хул. Ну, ер хьалха доладаь, хоза тоадаь латташ я, е боахам моттиг, е беш хилча дика дар. Аз сов тӀехьа доладаьд е балхаш дий хьона ца доацача, е гаьнаш дика упорядоченный яц цу укхаза. ХӀаьта а дий хьона, хьаде хӀама доацаш, саготлургдолаш моттиг яц. Ӏажаш ба, е кхораш-м пайдана хилар зӀамига ба ераш, хӀанз а бах цаӀ дий хьона, ер а бах, шиъ ба, кхора ба. Аз иштта кхоам хеташ, е пересадить ду аз укхаза, йокъа ца ялийта гӀерташ. Е Ӏажашта дий хьона лазар хул ахарна, тля яхаш йола цхьа мо хӀама да ахар латаш, нец лат ахар яккха. Цунна дий хьона геттара лакхе хьалтохаш, из етта низ дӀакхачац. ХӀаьта а рузкъа долар Дала хьакхачадар вай юург. Инструмент-м шортта я сога, белли я, целли я, йолхинги, шоди. Ше ер дий хьона латташ я-кх из, дукха ер хӀанз отдыхать. Дегӏан хьо одержимый хуле, хьона ер дезаш хуле, Ӏовижача тӀехьа мишта, малагӀа мишта я хьай, беш фуд хьа эшар, фуд деза хьа, фу даьд Ӏа, фу де дисад цига, иштта уйла еш ма ю хьа. ТӀаккха занимать ду-кх со, чӀоагӀа дий хьона салоӀам хул-кх хьона, дӀайийна хӀама хоза хьатӀаяьнна дий хьона дӀаэттача. ТӀаккха из хьатӀаяхар хьежаш хилча, из сабар дезаш санна ду, дӀайийна хӀама хьатӀаяьнна ялац ханахь, надо терпеливо ждать. Хьежа веза цунга, хьатӀаяьнначунна доал де деза, къахьега дезаш да-кх ер деррига а. Укхунах хьагӀургбола пайда бий, из цунна уйла ца еш, хьай хьаде дезаш дола хӀама а, ца дезаш, тӀехьадиса латтар а, хьалнийсде гӀерташ, хьаде гӀерташ, интерес долаш цунца, сакъердалуш цунца, из хьахилча сакъердам болаш, иштта да-кх из. Цу хьайоагӀаш йола, из цунах хьадоагӀаш бола ахча, бохча, из доацаш дий хьона, просто цу хӀаманца ший интерес лар да-кх ер. Из я-кх чӀоагӀа дий хьона. СалоӀам бу-кх цо, сина салоӀам бу-кх цо, цу дашо. Ӏа дӀайийна хӀама дика хьахилча. Хьанал, наха эшаш, лоархӀаш саго дӀахьош дола вахар беркате да. Цу тайпа масалех кхов беркате тӀехье. Дала беркате хилда Мусай вахара шераш. Дала хьинар совдоахалда къахьега а, наха масал дала а.